Got a secret, can you keep it? Swear this one you save. So wah yuh a bawl fah? Why yuh do it, John Crow? What? Why yuh do it? I didn't do this. Mi a inform. Nuh business weh nobody waan seh. Mi a tell pon yuh, gyal. Wi know seh a yuh. What? A long time yuh did waan Cheryl, man. That is some strong accusations. Everybody know seh yuh did a sneak round wid Cheryl, man. Yuh did beg seh yuh cyaan have Donovan to yuhself. So yuh get rid a Cheryl. No. What a rass gyal, so wicked and lie. Yuh know seh a yuh, gyal. Wi nuh waan hear nothing from yuh. Yuh a go a jail. Cheryl did tell wi seh yuh did deh wid har man long time, cause Donovan sleep a fi yuh yard. Yuh know seh a true? Yuh did get vex, cause Donovan did a go stop mess round wid yuh and go back to Cheryl full time. Yuh nuh waan be matey again. Yuh waan be main gyal. Yuh nuh waan be side chick. Yuh lusty and rusty. Rusty like a old iron.